Dziś przeżywamy uroczystość Wszystkich Świętych. To szczególny dzień w życiu wspólnoty Kościoła Świętego. Patrzymy wysoko w górę, wznosimy nasz wzrok duchowy do nieba, do tego, jak mówimy, innego świata, który jest pełen obecności Bożej, który opromieniony jest słońcem Chrystusa. W początkach chrześcijaństwa nie wspominano żadnych świętych. Najwcześniej zaczęto oddawać cześć kult Matce Bożej. Potem zaczęto otaczać kultem męczenników, nawiedzając ich groby w rocznicę ich śmierci, czyli w dniu narodzin dla nieba. Obchody Dnia Wszystkich Świętych rozpoczęto około 800 roku w Irlandii oraz w Bawarii. Z biegiem czasu to święto poprzez Rzym rozszerzono na całą wspólnotę Kościoła Świętego. Dla nas jest to dzień, w którym dziękujemy za każdego świętego, który jest wyniesiony na ołtarze, który jest jak drogowskaz na drodze. Prowadzi nas, ukierunkowuje swym przykładem do coraz dojrzalszego, głębszego spotkania z Bogiem. Dzisiaj też dziękujemy za piękne życie wielu tak zwanych ukrytych, niewyniesionych na ołtarze świętych, a pewnie wśród nich jest niejeden z naszych bliskich. Dziś warto pomodlić się o świętość dla wszystkich ludzi, dla siebie samego też. W naszej religijnej tradycji w dniu 1 listopada odwiedzamy cmentarze, stajemy nad grobami naszych bliskich, otaczamy ich serdeczną modlitwą właśnie w tym miejscu, gdzie spoczywają ich doczesne szczątki. Pamiętamy o nich i przede wszystkim oddajemy chwałę Bogu za dobre rzeczy w ich życiu, ale też prosimy, by Pan dał im niebo, łaskę, właśnie łaskę świętości, to szczęście przebywania z Nim na wieki. W ten wyjątkowy dzień bierzemy różaniec w nasze dłonie. Wielu pewnie z tą modlitwą wędruje po cmentarzu, odwiedzając groby swoich krewnych, przyjaciół. W tej modlitwie wołamy za przyczyną Maryi, pierwszej świętej, o łaskę zbawienia dla nich. Razem z Maryją wielbimy Pana i oddajemy Mu również całe nasze życie. Pragniemy stać się naprawdę ludźmi Boga. Maryjo, dziś przyzywamy Cię jako Królową Wszystkich Świętych. Pomagaj nam, modlącym się na różańcu, dojść do świętości. Świętości radosnej, pełnej dobroci, pełnej serca. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo,
zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy.